Dari majalah Aki-Aki. Ini kalau di ini Pak nih, apa buat anak-anak cewek ini? Ya, buat bela diri. Pengen tahu nasinya ngasih duit habis dibanting. Jadi baik-baik jangan mungkin ya. Tapi alhamdulillah kita ini buat selesai budaya. Bukan buat jago-jago Pak. Iya. Iya terhibur. Iya Bapak nyalain silakan. Sama yang tukang foto colek tuh jangan foto dong nyalain dulu. Jadi kita dari SSTV ini tergabung dari beberapa seniman yang berada Jadi seni Betawi. Selanjutnya dari SKP, Oke Nuri, dari Ingrid, Ntar tunggu yang berani. Kecil banget. Ini yang satu lagi belum datang udah dikeluarin. Dikeluarin. Kayak dede. Kecil orangnya. Buat, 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 buat. Lagi. Iya. Jadi mau duit. Anak gua dia. Lucu kan? Babanya suruh nyawer babanya. Ah. Aku besok bawa anak kecil lah. Bocah apa? Tadi mah yang kecil banget tuh. Pungut, pungut, pungut. Lagi dong, lagi dong.